Abahandiisi aba Korea Foundation for International Health Centre bakwataniise na Uganda Cancer Institute kuruga obu babaire nibaheereza obuheereza bwa busha kuruga ebiro 31 by'Okwokubanza mpaka ebiro 4 by'Okwakabiri omwaka 2025 obuheereza bw'eby'amagara oburimu okukyeberwa endwara zitarikuturwa ezirimu kookoro, puresha hamwe na shukaari otaireho n'ezindi babaire nibagaba busha omu tauni egi. Dokita Peter Sebutinde ori mukuru w'eby'amagara yashaba abanya-Uganda okwerinda kukozesa ebyokunywa ebi batarikwetegyereza ebi arikugira ngu burigiireho endwara nyingi. Twaririra kunywa za soda abanye abanyankore ataano abakuru omu maisho nitukunda soda nitukunda ebinuzire nitukunda ebintu ebi kwonka ebi turabikore twabiririra twabirugaho nitukyendeeza risk y'okurwara puresha na sukaari na kansa ebicweka 75 ahari igana. Dokita Doo-Hoon Kim kuruga omu Korea Foundation for International Health Care Yasiima gavumenti ahabw'enkwatanisa kandi yashaba abantu okuguma nibekyebeza bukiri kare. We believe that no one should be left behind when it comes to health. So we are very humbled to support Uganda in its effort to ensure that every individual, regardless of where they live and who they are, have access to life-saving cancer services. Omu muringo nigwo gumwe, Dokita Kamara Nicholas ori omuny'eishengyero wa Kabale Munisiparite kandi orikushutama aha kakiiko ka Parliamentary Health Committee yashoboorora ku barikwija kutaho omushoro na munonga aha biya, soda n'ebindi ebirikureetera za kansa hamwe n'endwara ezitarikuturwa byayeyongyera. Ekizibu kyaitu n'enki okurwanisa ezi ndwara? Sente. Ezi sente ezaruga omu mushoro, emishoro mukyagiijuka? Ebibi mukyagiijuka? Ezaruga omu mushoro gw'amaarwa, ebishaju, soda, sigara, haa sigara nanagyebwa. Sigara yonka twaza kutaho omushoro tihaine n'ori aho kugireesa. Honourable Margaret Rwebyambu ori omuny'eishengyerokazi ahabwa Mbarara District yashaba abantu okwekyebeza baragurire bukiri kare kandi yashaba abantu kuruga aha bintu ebirikubareetera endwara nk'ezi. Aha kimotoka kya kansa hariya hahandiikireho ekigambo mbu Early detection saves life. Okukyebeza kare nikutambira amagara. Niinyenda ngu mbagambire ngu kansa enyingi ziitsire abakyara ahabwa kanyija endaguzi. Nkashaasha omunda, nkashaasha omunda nta omu, ntwire omugongo nigucweka, ninza omu nshonga tinkuzirugamu. Kwonka obu ogamba ebyo byona, ohinga, osharuura, obanza kubyara. Kandi omu butumwa bwa Permanent Secretary w'eby'amagara, Dokita Diana Atwine, Obwashoma Dokita Edward Mutungi, omuhangu kuruga omu minisitule y'eby'amagara yaashaba abantu kukwatanisa kandi bakeekyebeza kubaasa kuraguriza kansa bukiri kare. We reflect on the crucial role health screenings that have taken place since 31st of January culminating to this commemoration of this day. These screenings are more than just a diagnostic tool, they present a lifeline for early detection, timely treatment and, and ultimately saving lives. Kurugiirira omu ripooti ya District Health Officer, aha bakazi 357 abakyebiirwe, 98 boorekire obubonero bwa kookoro y'amabeere kandi aha bashaija 35 abakyebiirwe, 47 boorekire obubonero bwa prostate cancer. Amakuru aga gashakwa Olivia Kamusiime owa Sky Television ag'enshonga.